قناة أبو عمران المباركي تقدم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Allah tabaraka wa taalar meherban, Allah tabaraka wa taalar toufiq, añára elómor mojlisor mazé házir on, Allah tabaraka wa taalaye modot goijjé, Allah tabaraka wa taalaye toufiq diyé, alhamdulillah, boi faijjí. Aziyar moudu óiye de hondilla, insane biya cádir zindegi, yíanor de asé kessú boyan. Tóile aziya kessú Allah tabaraka wa taalaye toufiq dile, kessú de asé aziya zikir gora zaibo, ar kessú de asé incá Allah edde haftar mazé zikir gora zaibo. Tóile awwalan, añára cúrur mazé insan, sawa morotfua au maiyafua, biya cádi óibar agottú ahwal hondilla tákkil, hoçilla tákkil. Morotfuar cánor mazé aiyédde óile, tóile morotfua íbaye gura táte lóti ek tobiyotor mazé dhoóñr óiyaré aiyér. Hoccá óiye hoto dhoilla de asé fikir gorér. Baaz kiyé hoódde hondilla, bafe biya no gorar, baaz kiyé cekayot dedde bafe zoldi gorí biya gorai felar. Baaz kessúre biya fec goríle, arz goríle, hoódde no, aijjó thaim no. Baaz kiyé de asé thaim no sinir, baaz kiyé thaim olla de asé cekayot gorér. Insane nofsóre keéngorí bana de? Ze manúic óiye niki eén hoór, aññí añár nofsóre no banaite biya cádi no goijjúm. Tóile insán íbaye nofsóre keéngorí banaibó de, hondilla gorí banaibó de? Hál ki duniyai zindigilla banaibó de, au moóranar thiañ zoma goríbo de, náki fonná foriyaré de asé akol hásil goríbo de, elóm hásil goríbo de, zindigi biya gorónor baade hondilla gorí gorá foriyán banaibó de, náki hondilla goríbo de? Insán zibáye Allah tabaraka wa taalaré dhoora, insán zibáye Allah tabaraka wa taalar ikká táikke, manúic íbattú de asé banaibólla ekkán de asé hotá ektiyar gorá no foré. Añáttu nofsóre bana foribó, endilla ekkán hotá manúic íbattú ektiyar gorá no foré. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, amor gorédde hondilla, يا معشر الشباب, ó hoccá fuain ól, من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Honíkiye zodi hoccá fuaindóre hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, ó hoccá fuain ól, tuáñrar bútottu honíkiye biyar ham zodi hañdót loi faródde óile, tóile biyalla de asé tíyo, biyalla de asé lamo, biya cádi goró. Lakin ar honíkiye zodi no faródde óile, biyar ham hañdót loi faron, yíanor mazé hár ham de asé moksud. Eddilla ham no, zedún biyar ham asé, beggún hamor moksud. Ze manúic óiye biyar hamor de asé hañdót loi fare, zimma loi fare, manúic íbaye biyalla lamo. Tóile hodún maincé hañdót loi fariyariyó, zimma loi fariyariyó, toó biyat no lame. No lame de kiyólla? Hoódde aijjó de asé hoccá zindigi no fura, aijjó mozar zindigi no fura, aró kessú moza goríyaré loi na, aró kessú háramor ikká suk diyaré sai loi na, endilla hodún de asé nozoriyat tái zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor de asé hélaf ói zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, faródde óile biya gor, no faródde óile ruza rak. Kiyólla? Ruzaye de asé insánor rokóre cóñço gorí féla, insánor cáhwotóre de asé norom gorí féla. Tóile manúic íbattú burar ikká nozor no zaibó. Burar ikká no saibólla bóli Allar nobiye de asé hoódde hondilla biya goró. Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijjíl, ummotoré yó de asé biya goríbolla amor goijjé. Bal hádisor mazé formadde hondilla, فمن رغب عن سنتي فليس مني. Añí nuwás fori gúmo zai, ruza yó rakí, ruza eriyó, ruza yó rakí, oinno din ruza no de, oinno din de asé eriyó di. Tóile yar baade biya cádi yó goijjí. Honó uggwá maincé zodi añár sunnotor baáre arekkán rasta ektiyar goijjé de óile, manúic íba añár ummotor bútore no, manúic íba añár tabedar ókkolor bútore no. Baáz kiyé hoó de hondilla, ehón biya gorí ar de asé bicí dukkót foriyum, tiañ foicá yó nái. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhaba keram ókkole ki buijjé, hondilla buijjé Allah tabaraka wa taalar ayatore? Allaye formadde ayator mazé, إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Zodi gorib óiye de óile, Allah tabaraka wa taalaye meherbani goríyaré tará duúzonoré tuangor gorí fare. Allah tabaraka wa taalaye fare. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhaba keram ókkole hoódde, ما لهم لا يطلبون الغنى بالزواج. Hoódde Allar bonda ókkolottú ki óiye, eto tuangorilla de asé arzu goré, tóile biya goríyaré ká tuangorir rasta ektiyar no gorér. Allaye hoódde, ze manúicca biyar mazé lame, hí manúic íbaré añí de asé tuangorir rastar mazé de asé ainnúm. Tóile baáz maincé hoódde, añáttu háibolla nái, añí fuaré hontú hábaiyum, fuar agottú bouwóre hontú hábaiyum, yar agottú moórana hontú ainnúm, edú moórana iínor zoriya manúic íba de asé ki boni zargói? Yáni bañdá ói zargói tamaman. Tóile fi'lan íbattú, manúic íbattú kessú hók asé, endilla moórana híin de asé, bála no. Wa in kan zodi maiyafuaye fade óile, hók asé maiyafuattú héndilla moórana loibálla, lakin kessú takfif gorón yián de asé bála. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze biyar mazé ze maiyafuar moórana hom, maiyafua íba borhoitta maiyafua. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamai Ali ibn Abi Talib, sasato báiyo, ziyór zamaiyó. E manúiccúaye Hozorot Fátima rodiyallahu anháre cádi goríbolla aiccé de októr mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame firai diyé de no, walakin manúiccúare hoódde, ó ya Ali, tóile moórana ki dibi? Moórana ki diba? Tóile Ali ibn Abi Talibe hoódde, añáttu to kessú nái. Ya Rasulallah, añáttu kessú nái dibálla. Tóile hár zerfua? Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfua. Zamai honnúa? Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasato bái. Zodi ar mikkátu saádde óile de, Rosul sallallahu alaihi wasallame tíyai zaibou kiyólla, sasato bái de tálla. Zodi hon sasato báiye nizor zerfua saádde óile ká. Tóile hoódde, ya Ali, moórana. Hoódde, ya Rasulallah, añáttu kessú nái. Tóile loráir mazé zaibar cómot hodún luwar hoor fine duwa. Hoódde, ya Ali, tottú luwar hoor hodún asé de, dira, iín nái né? Hoódde asé. Hoódde iín de. Tóile iín loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfuare de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame biya diye. Ar uggwá maincé hoódde, ya Rasulallah, uggwá maiyafuaye aiyóre hoódde, ya Rasulallah, añí aiccí de, añár nizor nofsóre tuáñre biya dibálla, añáttu mone hoódde tuáñr nekár mazé aibálla. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame bafer. E maiyafuaye hotágan hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame bafer. Bafer ar uggwá maincé mazóttu tíyaiyóre hoódde, ya Rasulallah, tuáñttu zodi hájot nái de óile añáre de félo maiyafua, añáttu uggwá bou nái de, bou lager añáttu. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, moórana ki dibi? Hoódde, ya Rasulallah, añáttu kessú nái. Hoódde, iltamis, tuáñi sa, walaw khataman min hadid. Uggwá oñçi óile fosne sa, hondilla cúnar no, rufar no, luwar oñçi fosne sa, uggwá luwar oñçi óile de, biyare de asé, biya gorí faros fa. Tóile luwar oñçi de nái besarar náki. Innama manúic íbaye Kuranottú de asé kessú fara ól de asé háfez. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Zawwajtukaha bima ma'aka minal Qur'an." Tóile moórana, tui Kuran háfez óiye de hodún, e iín loiyaré de hosí añárattú aiyé de, e iín loiyaré de asé añí toré e maiyafua íba biya gorai dilam. Tóile héndilla ehón añárar okto hálir mazé uggwá háfez fua ailé héndilla hoiyaré dene, Náki aró kúci ó, háfez fua mace mace beton fa, tóile de asé ítar ze gorom beci. Añárar ahwal hondilla? Bani Israilor zobanar mazé Musa alaihissalamor hañsé Bani Israile aiccér ar añárar manúic uore hone maijjé sa, Musa alaihissalame hoódde uggúa goru zo goró. Tará hoódde goru íbar rong, tará hoódde Musa alaihissalamore goru íbar boc hoddúr? Musaye juab dedde goru íba buraiyó no, buraiyó no, dormiyani. Tóile yar baade sual gorédde, ya Musa, goru íbar rong hoddúr? Musa alaihissalame hoódde hondilla, goru íbar rong de asé endilla, holoijja lal de asé cóçak mare. Hoódde, ya Musa, yá diyan hoi felaiyó, baki honnán asé, hammán asé, gorur ham ki? Hoódde goru íbaye honó ham no goré. Yar baade ítara goru íba kinto giyé. Añárar októr mazé honó uggúa fuaye biya goittó zaile, foila cúrur mazé sual gorédde tuáñra fuar boc hoddúr? Bani Israile hoiyé fán, goru íbar boc hoddúr? Dui lombor sual gorédde tuáñra fuar rong hoddúr? Bani Israile hoiyé fán, goru íbar rong hondilla? Tin lombor sual gorédde tuáñra fuaye ham ki goré? Bani Israile hoiyé fán, goru íbaye ham ki goré? En honó sual no goré de, fua íbaye nuwas fore né, fua íbaye ruza raké né, fua íbaye zakat de né, fua íba fonná fore né, fua íbattú Kuran Córif aiyé né, ín fore né, ín hefaz asé né, sual no goré. Tuáñgor faiyé de félaiye. Manúic íbaye hóraf, manúic íba nuwas no fore. Óite fare Allaye muúntu zaiyóre hedayot goríbo, en hoiyóre de féla. Lakin gorib uggúa zodi gom fua aiccé de óile no de. Ítare uggúa en no hoór, óite fare Allaye muúntu zai tuáñgor goríbo, yían no hoór, yá yían no hoór. Innama zodi gom maincé gorédde ham ín, awam maincé gorédde no, gom gom, yáni bála maincé gorédde hon, háfez maincé gorédde, ar moloi maincé gorédde ham ín. Añárar Mokkar mazé uggúa maincór góror mazé hotowá zerfua asé buli, hotowá háfez fuaye de asé saiyé no de. Kiyólla? Háfez fuaye 500 tiya dóri mace fa de hétolla. Ar uggúa gandhuiye de niki aiccé, híte 5000 tiya dóri mace fa, ítare de asé zerfua di félaiye. Gandhuiye de dari yó nai, baade bazi asé sura, mosjide de asé ítare no sini, aró cúñçaiye hoto hísab de félaiye, kiyólla? 5000 tiya dóri fa. Manúic uore zeéne niki sual gora giyé, manúic uore juab dedde, óite fare Allah tabaraka wa taalaye muúntu zaiyóre hedayot goríbo. Subhanallah. Tóile u manúic uore gorib uore Allaye muúntu zai tuáñgor goríbo, e hotá kiyá hoilí? Bana ítalla niki Allaye muúntu hedayot goríbo asé de, tóile de asé manúic íbaye córab hade manúic, añí íbaye hoiddé no, wa innama am maincé zodi nizor zerfuaingin córabire de félaiye de óile, nizor zerfuaingin cúñça hade maincóre de félaiye de óile, nizor zerfuaingin benuwazire de félaiye de óile, nizor zerfuain Allaré no dhorade manúic íbare diye de óile, tóile manúic íbaye tuáñre dhoraibo niki? Tóile hazinna binna zedde niki goru fiça de, hoóde, "Ó Allah, añár zerfua hárai dilam de." Tóile ziyó háraila, izzot ó háraila, mal ó háraila, cúnai ó háraila, beggún háraila, ahérottú de asé zerfua loi, zerfuar fuain beggún loiyóre, matá uore de asé, tuáñr matá uore aiyóre foijjé goi. Kiyólla, íte hotá lak de féla, ítattú hísab nai de hétolla. Fottí din córab háiyore 1000 talak diyóre zagói. Fottí din hoto dhoilla diyóre zagói. Ar yián añára ekkán gura mikká kissá fúno. Uggúa beçire beçaiye gail diyé din. Gail diyé de yián bordac gorí no fari baforé telefón maijjé. Hoódde abiye añáre gail diyé, añí aái zargói. Te bafe ziyóre nuwacor hoibó né. Hoódde aái zaile zagói na. Gari keraya gorí ziyé loi fuain ó asé, fuain loiyóre aigiyói. Aigiyói ar keén hékmot wala baf tuáñra ekkán asó. Bafe dorozat tíaiyóre zerfuare ador gorí golaiye, zerfuar fuain ín goilto no de. Ziyé hoódde, "Abiya, kiyólla ín añár fuain?" Hoódde, "Ín utar fuain. Tui añár zí, añí tore golaiyí. Hín utar fuain, ín utar eçe diya goi." Hoódde, "Añí fuain ín de feçaile, añí tákiyum keéngorí?" Hoódde, "Tottú ziyót gom lage yót tak." Ziyé boóut sai baforé biraibálla. Ahéran bafe zettó no mane, zerfuaye ze gari loi aiccé, hé garit amottú uçí, hoódde zamair góror mazé aigiyói de. Tóile baf fuar dilla hékmot wala tákkil. Lakin aglab dahá zadde hondilla, hoór de din hoóde zerfuare, sac tore maribó din. Sac lal gorí sur gorí sabi ni, aladún ar hóbor de fele de, jawal uggúa alak gorí sur gorí de. Ahyanan zerfuain de jawal, bouain de mari de fele de góror mazé, zamaiye hoóidde no fare, itar goi ite bot bolar gail der. Eçe hotá, hotá de hé beggún góror mazé asé, nokol ói zargói. Tóile itar gáite gúm zare, untú de asé dhái guñça giyé de maramari dibálla. Fórai félaiye de, eén hodún taalimat tákkil de añárar koumor bútore aññí fúinni de. Hondilla taalim buli hoilé, ek góror mazé zer fúare hóorot der. Añára hoói de hóorot de. Eén no hoói de zamai de, eén no hoói. Añára misalot hoói de hóorot de. Hóorot di baade hoijja goré, hoó de añár zer fúattu zuda ói zaga foribó. Tó tuñí agolóti no hoó de zamai dir buli ere hóorot dir ká hoiyó. Hóorot de hoiyó de hóorot górot tána foribó né? Tóile tuñí de zamai dir buli no hoó. Tóile yamot zamai loi ekká tána táni. Almuhim, zeéñtte niki hóorot diyé, di baade maye hoódde ziyóre, ahéri hotá hoói féladde zer fúa zargói diyala, hoódde ó zi, dola hóor loi añár góttu neelor, sas, dola hóor sára añár górot gólibi. Zeén dola hóor loi neelor, eén dola hóor loi gólibi. Hoódde mani hondilla, zeén niki biyar mazé dola hóor finnós, fustán finnós, cúndoijja hóor, tóile zedin moribi dola kofon loiyóre hédin góror mazé góli faribi de. Eçé batti hoijja diyaré de asé góror mazé táibolla aini faribi. Ende beraito ai faribi. Lakin dola hóor loi zeén zor, tottú dola hóor loiyóre hé no foribi. Tóile iín faidar hán der dahá no za. Morot fúar hálot eddúror mazé de asé táki, aró de asé bout asé. Ehón zer fúar uggúa hálot loiyóre aiyí na, tasawur goró tuáñra. Baade dola óiye morot fúar de zer fúar. Uggúa zer fúa gura táa de diyaré, baforó góror mazé, baforó dhebal, baforó adot, baforó tobiyot. Tóile uggúa zer fúa íbaye 6 bosór óiye, 7 bosór óiye, 8 bosór óiye, 9 bosór óiye, 10 bosór óiye, baade de 2 bosór zaiyóre, au 4 bosór zaiyóre, zer fúa íbaye ehón baleg óiye. Ho bosór óiye? 16 bosór de no, 14 bosór óiye. 14 bosóror mazé óite fare zer fúa íbare biya diya za. 14 bosór zedde morot fúaye zodi golot goijjé de óile, maa bafe hoó de aijjó no buzér gura fúa, 14 bosór ze fúa, íte golot goijjé, ítare golot yían hone dóribo, gura fúa, ítare maille de gail de. Lakin 14 bosór zedde zer fúa íbare bou bái buliyaré gulamottú mora gulam banai féla, íbaye golot, íbattú golot ói nai faribo, aiccé biça hámaha. Híbaye golot goijjé bolla yían no bafe. Ma annu, morot fuaindor akol loiyóre zer fuaindor akol loi fúan no. Morot fuaindor akol zer fuaindor akolottú mora boro. Yar baade yó morot fua 14 bosór zano 20 bosór zai golot gorí fare, zer fua 14 bosór zai golot gorí no fare. Aró ekkán hálot só, insane biya goríbar agottú góttu zodi ek dine 500 tiya magile yó atikká de. Biya gorí baade 1 tiya magile yó no de. Kiyólla? Alatul foriya ziyólla loi zadde. Tasawur ajib. Lakin yián tasawur gorí añára, zer fua uggúa baleg óile, 14 bosór ók, au 16 bosór ók, au 20 bosór ók, tóile e zer fua íbaye ekkán zindigi guzaijjé de bafor fúañti, maar fúañti, báiyaindor fúañti. Tóile báiyain loiyaré, bafor loiyaré, maar loiyaré, íba eén milamili giyé goi de, zendilla niki honó sifot nái, honó boyan nái, keéngorí insane maa bafor loiyaré mile de yíanor mazé. Halas, forano ekkán, damo ekkán, hamo ekkán, sangkiya górot asé ekkán. Tóile e maiyafua íbare zeéñtte niki biya de. Tuáñra uggúa tasawur gorí só, uggúa zer fuaye ekkán góror mazé falana óiyaré, gór yíanoré cúçiyaré arekkán górot zongói. Hondilla macáir, hondilla hálot. Hondilla nafsiya óibo, hondilla fikir óibo maiyafua íbar. Tóile sintaye fercani. Kiyólla hoçé zar né hoçé no zar yían hoi no fari, yían ekkán alok masala. Añárar bútore biya cádi óde, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala hikmot yían. Morot fua ek farat, zer fua arek farat. Allar hukum asé, tóile de asé, entu saiye, entu zuijje, entu hotá hoiye, akhiran de asé ittifak ói giyé. La morot fuaye zer fuare deikké lage, la zer fuaye morot fuare deikké. Yar baade yó ittifak ó, lakin ittifak olla uggúa thaim lage. Tóile uggúa zer fuaye ekkán noiya górot zadde, ze góror tobiyot ki yían hoi no fare, ze góror ham ki yían hoi no fare, ze góror hóbor ki yían hoi no fare, ze góror maincé ki há ki loi iín edde hoi no fare, hána idarotte ki fosón lage, ki fosón no lage iín edde hoi no fare. Eén ekkán góror mazé uggúa maiyafuaye, uggúa zer fuaye, Allar hókum asé de, nizor maa baforé kurbani diyaré tuáñr górot agiyé de. Tuñí honó zaiba né, ó morot fua, tuáñre honódin hórot dibo né, tuñí báfo sai. Aks, ulda, ulda goró sai ekkán. Ekkána uldha sai, zerfuain zolla morotfuain ól zuri sai. Héndilla óile morotfua íbattú zodi bafor gór eriyaré bouwor górot za foredde óile, tóile ítattú keén keén lagibó, keén añçu dhaçu hafibó, keén gata hafibó, óite fare hái maridde no faribó. Ma yián zodi tasawur goridde óile añára tamaman, uggúa morotfuaye ek gór eri diyaré arek górot zadde óile, híbar hálot tasawur goridde óile, tóile añára bouwore dase, noiya bouwore hásatan kessú dase uzur diyum. Ehón añárar bútore uzur don ar zonolla maf don yián dase uçí giyói. Yar baade biyar din, biyar agottú, alhamdulillah, hodún dase awaib ól asé. Ki ki adot ól asé, zerfua uggúa saitó aiccé. Saitó aile garir saitó aiccé, zano zabe. Hontú aib asé, hontú ki nai, beggún tuwa. Hoçé gari kinibar cómot mecínor tole sa, gúroni kúli sa, beggún sa, héndilla dóilla ói zagói. Zerfua íbattú honó din 5 bosór age, 10 bosór age, hondin feṭ hoóñrail nai, yíano fusár loi sa, subhanallah, hoçé besa kina fano zagói. Zodi adikka uggúa bou háitte, zerfua dekkíl bafor ói, ehón idarottú háitte bou óiye, tolla hoitte uggúa bou háitte. Híba zodi bou hóore góre zaiyóre biyaram óiye, biyaram yían zodi 10 bosór age zodi bafor ói óilde óile, utarottú ar elaj no goré. Tuáñra añáre duk aká diyó, biyaram mazar fok aká gosái diyó. Subhanallah. Gari darir mazé héndilla golot foille, dukat foille, hoto ki goittám, kismot ma gari en loi félaiyi, tóile añáttu hon gora no foribó né. Lakin bouwore, wallahi, añí hoi fari de, añárar Mokkar mazé héndilla óiye de. Telifón gorí mata de, dhoóñr dhoóñr gail de, añí gail di no di. Tuáñra buzíle buzó, no buzíle ar ki hoiyum añí. Telifón gorí mata de, gail diba de, tuáñra zerfua loi zogói, elaj gorí ar górot loi zai no fariba, yián to lamai diyóre zaga foribó. Ajib. Kiyólla? Hoódde ítarar mazé biyaram tákkil de yián añára no zana. Tóile ehón foila cúrur mazé ekkán besa kina goré fano giyé, códori goré fano giyé goi, zerfua uggúa háitte naki no háitte. Kessú hóssa mazé dase kessú de. Hóssa yó goré, tóile din yíanor nam dase hóssa buli hoó. Yar baade añárar rosom biya cádir dase moóranar edde hamor ittifak. Lakin yián ekkán sual, uggúa fuaye añára ehón buzí de, Arobir moórana beci naki añárar Bormar moórana beci, tuáñra ekkána hoó sai. Arobiye 1 lak tiya moórana de, Saudi ar mazé ehón. Añára hodún moórana di, 18,000 moórana di. Tóile 1 lak tiya boro naki 18,000 tiya boro? 1 lak tiya boro no, 18,000 tiya boro. Kiyólla hoi faro né? Arobite 1 lak tiya moórana de ite 10,000 tiya, 12,000 tiya ek mace hamar. Itattú bosóror hamani no 1 lak tiya. Ek bosóre 1 lak no 2 lak hamai fare. Ar añí 18,000 tiya moórana di de fuaye báiye ek mace 500 tiya hama de. Feçoré bon gorí raké de óile itattú 3 bosór hama foribó. Kiyólla? E moóranar tiyagín zoma goríballa. Tóile Arobir moórana bec naki añárar koumor moórana bec? Moórana hodún di fuar dase, dañrare báñgi fela. Héndilla moórana no dóilleyó, maana zerfua accíle dóre tar baforttú añára maana diyé de, tui kiyólla cúndor óiye de, lal óiye de, tolla ekká maana de fela fore. Subhanallah, hó tar baforttú maana de fela de hoi, zolil gore. Tóile zolil yián no óibolla buli, moórana bec gorí dóra fore. Héndilla hodún wake, añárar wake héndilla. Moórana zeéñtte naki bec gorí dóre, hútarot diyó dase bec goríyaré, gassala diya foribó, gassala no de óile áte dúwa de hoó. Bouwore hoó de, tor baforé to gassala loi keno añís áte dú. Ahyana gassala loi aiyé de, kara ba uçer buli hoiyaré áte dúwa ba. Ar hodún gorór mazé añí eén hoi fari de, wallah, añí kosóm hái hoi de, mukayyif no de buli baforé to, bouwore dase dinoto raitoto goromot. Baforé to mukayyif loi keno añí, tolla mukayyif nai. Ite ki gore? Din tiya óile bafor fúañti dase neçi táke, maar gurur amar neçi táke kiyólla, héçe mukayyif asé de félla. E dinot e goromor mazé foriya ziba fálaiya. Ham gora foribó, rañdaiya foribó, baraiya foribó, beggún gora foribó, diyaré, tor gurur fas zaga foribó, tui ore tái no faribi, tor baforé to mukayyif loi keno añís. Subhanallah, añárar jomaat loire, Arobor jomaat loire kessú iktilaf dilla mikká. Arobor bútore maiyafuare zamaiye zeto ador gore, maiyafua eto norom ói arai. Añárar bútore maiyafua ibare zodi kessú ador deháile, ite hoñçiya ite tar doro gorí bano. Façá ibare doro gorí bano buli hoi ulde ói zaibo halot. Zodi adob akhlak Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlak kessú deháito sádde óile, tóile hoóde no, ite hono ham loire mojbur óiye. Lakin añí tuáñrare ekkán hotá hoói. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, "كن عبد الله المقتول ولا تكن عبد الله القاتل." Hoddé hámaha buli honó ekkán hamor mazé ennóle katil bana foré, ennóle moktul bana foré, tóile moktul bonto, katil no bonis. Yáni honó hamot zalem, honó hamot ennóle zalim bana foré, ennóle mozlum bana foré, mozlum bonis to, zalim no bonis. Kiyólla hoóidde, baz beçain, zollasor dóilla beçain, beçiyain ólla en uzu soliya. Górot aibár agottú hána nal, kiyólla beça íba zollat de félla. Ar baz beçain de, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéngorí zindigi goijjíl, en hoói añí zindigi gorí, en hoói, cídar babote aiyé, besarar nazi goromottú aiyé, beçi íba aijjó gúmottú no uçé. Boóut tuli diya foré, tuli dile aijjó añáttu rainto mone hoór, hoçolottú kini ano en hoór. Tóile subhanallah, yá ki ador deháitam, naki gorom deháitam? Hodugún ahwal masail. Maiyafuare Islamor mazé hondilla izzot diye, hondilla maiyafua tákkil. Ek zobanar mazé maiyafua íba uggúa mal tákkil. Nizor fuaye baare miras loi faitto bafottú. Yáni baf mori gele maiyafuain zedún asé beggún mal doulot miras. Tóile fua íbaye maar de asé malik boni faitto, maa mirasor bútore goitto ói. Tóile miras nizottú estemal gorá goré dóliyo goré, ar zonore besi félaite mone hoó dóliyo besi féla. Yala tuáñra buzó nizor estemal hondilla óibo. Tóile endilla uggúa zobana zailgói maiyafuaindor uore. Yar baade ar uggúa zobana aiccé, maiyafuare háiz óile ek kunot gola félai de, Yahudor zobanar mazé. Ek kunot gola félai de, hombol zaba dito, maiyafua íba fóor sai no faribo, rasta sai no faribo, meçi sai no faribo. Héndilla de asé hekarot. Aijjó de Yahudor bútore hoóde maiyafua íba uggúa cótan insanor lebasor mazé aiccé de añáráre dúka dibálla. Tóile insanor lebasor mazé zodi maiyafua íbaye añáráre dúka dibálla aiccé de óile, yián hítarar tasawur, hítarar nozore de héndilla. Añárar bútore kessú aiyóre foóñiccé goi. Maiyafua uggúa noiya baleg óile añára hoói de hondilla, baz górot, hár górot no, hoóde maiyafua íbare ehón dure gorí félo. Nizor báiye sai no fare bóinore, nizor bafe sai no fare zíyore, kiyólla noiya háiz óiye, noiya baleg óiye, tóile maiyafua íbar bóle sairó kule cótane fakka. Tóile alok gorí lukaiyé de. Atikka zodi bóle maiyafua íbaye bafor ikka saiyé de óile baf mori zaibói, dhebalor ikka saiyé de óile dhebal báñgi zaibói, faáror ikka saiyé de óile faár furi zaibói. Endilla zodi ódde óile, maiyafuainde zodi beçain saádde óile, gura noiya zerfua, baleg óiye de zerfua íbaye beçaindor ikka sailé ze beçaor ikka saiyé bóle mori zaibói. Héndilla ódde óile añára Bormá aijja azad gorí félai fari. Baleg óiye de zerfuain beggún zoma goríyore Mog ókkolor muúntu loi zai. Mog ókkol sailé beggún Mog mori zaibói. Mog mori zailé añára Bormá de asé loi félai fari. Endilla nozoriya, endilla uggúa ai foóñiccé goi, Yahudor de asé kessú zor añárar bútore foóñiccé goi. Ín bicí bála ham no, tuáñra nái buli no hoiyó, añí hoi fari Mokkar mazé hodún góror mazé asé de. Añí yiáno hoi fari de ki tará córi diyan fúnile, añí tarár hotá hoiddé en hoibó, lakin añí tará hás gorí hoiddé no, tará yó oinno manúic ó, zedún niki biyaram asé, beggúnore de asé hoiddé, yián de asé dhoóñr biyaram. Yar baade ar uggúa zobana aiccé maiyafuaindor uore, gura de ói baade maiyafua buli hóbor faile, beçattú keén? وإذا بشر أحدهم بالأنثى. Bocárot diya giyé de óile, tottú uggúa maiyafua óiye. Allah, tottú uggúa zerfua óiye. Ze hoitó aiccé de bála, bála niyote hoitó aiccé. Atikka tiya foicá dibo, héndilla, héndilla buziyóre aiccé. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Eén guccá uçé de Allaye hoódde, وهو كظيم, guccáre hoori dóre. Lakin seéra yián hala ói zagói. يتوارى من القوم. Luki luki táke, accá ar honikka dekíle tottú zerfua yián hoibo. يتوارى من القوم. Kiyólla luki táke de? من سوء ما بشر به. Eén bura hóbor ekkán diyé de, bordac gorí no fare de luki táke. Ek mone hoó de, keén mone hoór de tusóyala. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه mone hoódde ítare dóri fáñci dibálla. Endilla hóbor ká diyó sañáre. أم يدسه في التراب. Ze bocarot diyé, ítalla meçi kuri, meçir bútore golai dito mone hoór ítare. Tui ettór bocarot ken añáre dili, endilla hóbor ken dili, zer fua buli. Tóile maiyafuaindór uore hondilla, hondilla hálot ól guzori giyé tuáñra sóola. ألا ساء ما يحكمون. Akol nái né ínottu. Hétolla buli Mokka ólor zedún mucírik ól dekkíl, ítara Allattú zer fuain asé hoil. Kiyólla zer fuain óiye de aibor cis ítaralla. Tóile Allaré hoódde, Allattú zer fuain asé, الملائكة بنات الله. Firista ól Allar zer fuain. Subhanallah. Hoódde Allattú bou ól asé. Bou ól honnín? Hoódde ثروات الجن. Jinnat ólor boro boro ziín asé, iín de asé Allar bou ól. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. أعوذ بالله. Lakin ítara hoónor moksud mani, ítara hoódde zer fuain Allah añárattú ói no fare. Allattú ói fare, tuáñrattú ói no fare, ítarar akol loiyaré. وجعلوا لله, Allalla yián raikké de ze sizottú ítara dái óiye. Tóile yián añára aijjó bura mikká sual gorí. Insanottú añárar bútottu hondilla gairot. Allattú fuain asé buli hoiyé de yiánor mazé ken insanor domir no lore, insanottú ken honó gar kec tec no lore, kengori Allattú fuain asé buli hoiyé de insan íbaye fúni faijje, mani faijje, honó inkar no goríyaré. Tóile kengori fúni faijje, honó inkar no gorí, tuáñra só, añárar nozoror mazé duniyait asmanottún ar boro asé né? Uggúa duniyabi nozoror mazé asman. Hondilla dóro, far, hondilla dóro, Allaye far asmanor hotá ken hoó? تكاد السماوات, e asman ól, يتفطرن من فوقهن, fári zaito sar. يتفطرن من وتخر الجبال هدا, far ól báñgi zaito sar, kiyólla? أن دعوا للرحمن ولدا. Allattú ken fuain asé guccáye, asman báñgi zaito sar, far fári zaito sar, asman fori zaito sar, far hári zaito sar, kiyólla? Sirif Allattú fuain asé hoiyé de tálla, bordac gorí no faredde. Allaye hoódde, ó far kiyá ták, ó asman sabit ták. Tóile añára insan ká? Wala shay. وما ينبغي للرحمن أن يكون ولدا. Allah tabaraka wa taala tu fuainor yián de asé layek no, lakin ítara de asé, وما ينبغي للرحمن, Allah tu honódin fuain óibo ni, lakin ítara hondilla hoiyé. Toi insanottú uggúa dil no furer. Allaye hoódde, قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد, Allah honikiyóttu no, ولم يولد, Allah tu fuain no, Allah honikiyóttu no. Tóile zodi héndilla uggúa Allaré zodi Yohúde, Nasaraye, mucrik ókkole héndilla hotá hoi faijjé de óile, yar baade maiyafuaindór zindigi uggúa zendilla tái faijjé de óile, aró Islamor mazé maiyafua íbaye hondilla izzot faiyé. Lakin e izzotoré zodi maiyafua íbaye rastat neerer goi de óile, tóile izzot yián táibo né? Duwá manúic tuáñra de asé muúntu só. Uggúa manúic baccá, ar uggúa manúic rastar ende manúic, aam manúic, awam maincór bútore uggúa manúic. Baccá uwá rasta fura áñçile, háli gá áñçile, maincé keén keén goríbo holla baccá íbaré. Baccá íbar fisali ducmon ó asé, baccá íballa muhábbot goróinna ólo asé, kessúye salam dito zaibo, kessúye maitto zaibo. Háli gá áñçi no faribó baccá íba. Tóile baccá íte fúañti manúic hodún loi ere áñçedde kiyólla, manúic ín beggúnore baccár hájotor mazé háçadde, náki no? Tóile morot fuain añára awam maincór dilla ói giyói, zer fuain, Allah tabaraka wa taala córiyotor mazé zer fuaye háli gá neeli no fare, fúañti de asé bái neela fore, ennóile baf neela fore, ennóile moo neela fore, ennóile de asé maháramor bútottu honó zonottú neela fore. Tóile tui uggúa ó maiyafua, ó zer fua hondilla baccá, Allah tabaraka wa taala córiyotor mazé toré banaiyé tui saás na. Tui yián zodi hefazot no goródde óile, rasta fura neeliyaré simfori sawal ódde ehón kiyólla, edún moórna 18,000 tiya, 20,000 tiya moórna di no farer. Hín zeéttu niki di no farer, zer fuar bafe yó hurfadar non di no farer, gassala di no farer, mukayyif di no farer, mokuwa di no farer, subhanallah, sangthiya beggún diya forer. Añí ekzonor golot hoóidde no, dunúzonor golot. Ek dhilla mikká ehón añárar ham yián rossór modde loi zargói. Dholla age de yián hoilé, óite fare baáz maincé eteraz goríbo. Añí eteraz goróde manúic íbattú maf sai, lakin ham yián de asé rossóm óileyo golot ham. Añárar bútore rossóm óigiyoi, sóiyi tuáñttú muárana bec for, tuñí kessú muárana hom goró, utattú ín no lo. Lakin dunúzonor golot. Ite háde muárana 20,000 tiañ dóille, ó besarar natiye gossala kinibálla, gurfat nam kinibálla, itattú tiañ asé na. Itare to hótom gorí felaiyós. Itare to hótom gorí felaiyé, ehón tor gaátor modde foijjó de. Zer fuar bafor gaátor modde zer fuar baf furi zaibar foijjó de. Bos kiyólla añár zer fua, barik zer fua, 20,000 tiañ muárana dóijje yián hoibálla, 20,000 tiañ dóijjós, dóri baade beggún cúnale de féla foijjé. Tóile gossala háttú diya forer. Gurfator nam háttú diya forer, mukayyif háttú diya forer, ín kiyá no báfor. Hoódde añárar modde zer fua ibá dhoóñr gua, 18,000 dóijji, ibáre keéngorí 12,000 diyum, maincé ki hoibó añáre? Górot foñsi roiyé diya maincé ki hoór? Eén uggúa zobana aibó de, uggúa morot fuar fisé ek zak ek zak maiyafuain duñribó de, héndilla mikká hálot dahá zar náki dahá no zar tuáñra só. Biya cádi nái, walakin hondilla ador muhábbot óigiyoi maincór bútore, seder bedere ador muhábbot, ze ador muhábbot eda asé, hórafor ikká bade burar ikká no loi za. Baáz maincé hoto icára dol de, Majnun wa Laila, Laila Majnun en hoó. Héçe bútore aró hoó de no hoó de, jonnotot góliye bóle Laila Majnunor biya Allaye deháibo. Subhanallah, aji tuáñra no fúno endilla hotá. Ham fúrai giyé de bere jonnotor modde Laila Majnunor biya saá gorédde. Hoçiyar Laila Majnun in jonnotot góliye bóle tuñí yián keéngori hoi faro? Hín iman ainné de manúic nin, hín eda asé Allar azabottú basi faribó de hé manúic nin, hín jonnotot zaibo de manúic nin, hín añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore mainné de manúic nin, hín beggún sára, ene abadul jonnotor modde tarár biya óibo, tuñí de asé házir ói zor goi. La ilaha illallah. Tóile iín hondilla maincór bútore kicók foida gorí don, ador muhábbotor de asé, rastar ador muhábbot hodún de asé, aní don. Híinor zoriya osol ador muhábbot ziyán niki tarfore insane biya gorónor baade yián de asé uri zagói. Tóile insán uggúaye biya cádi gorónor baade arekkán noiya zindigi. Uggúa noiya maincór loi, sawa morot fua óiyok, au maiyafua óiyok, uggúa noiya ekkán rasta, ehón noiya ekkán rastar mazé soli zar, noiya ekkán adotor mazé soli zar, noiya ekkán hamor mazé soli zar. Hár cis noiya, hár ham de asé foila. Tóile ekkána thaim diya fore dunúzonottú. Allah tabaraka wa taala formadde Kuranor mazé, ومن آياته أن خلقكم من تراب ومن آياته أن خلقكم من تراب. Allah tabaraka wa taalar dalalot ólor bútore, kudrot ólor bútore, ayat ólor bútore Allaye tuáñrare meçittú foida goijjé de hodún manúic. Tóile Allaye foila ki hotá hoór? Meçir hotá hoór. Tui insán meçittú óiyos, fokór gorónor ki layek? Meçittú foida goijjé de. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. Yar baade tuñí manúic ól. E ayat ibá baade direct Allaye ki hoór sóiya. Foila insán tui meçir buli hoiyé. Tóile meçir maincóttu meçi boniyóre táa fore. Meçir manúic íbaye oin boni zongói, yián de asé bála noó. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Eddúrot Allah tabaraka wa taala ye howán de asé insánore akol kúli só, howán ciz dahá só. ومن آياته. Allah tabaraka wa taalar ayat ólor bútore ken ayat? Uggúa zerfuare tui zindigit no dekós de uggúa zerfua. Uggúa morotfuare no dekós de zindigir mazé héndilla uggúa morotfua. Yar baade biya gelo ónor baade tóile maye fora giyé goi, zerfuattu bafe fora giyé goi, góro fora giyé goi, noya gór ziyanot niki aiccí yián ibar góro giyé goi. Tóile dil mili giyé goi, morotfua de héndilla dil mili giyé goi, tóile yián ekkán Allar kudurotor bútore no ni? Aró só. Hontú foida goijjé? من أنفسكم, yani tuáñrar ódde insánor bútottu. Toré jinnat uggúa aní ar biya gorai diyé de no, hono háiwan uggúa aní biya gorai diyé de no. Tóile maiyafua íbaré gail diyé de, háiwan táiwan, kuñur, gadá hoi gail diyé de, ín keno biyala? Allaye hoódde, من أنفسكم, tuáñrar nofsor bútottu añí de asé uggúa tuáñralla bou banaiyóre aní diyí. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Zur banaibálla tóile tui nakes. Tóile ya insán, ó morotfua, tui zeén boro óiyo, tottú de asé ekkán nakes asé de, nakes yián furaibálla añí zerfua ibá bou banaiyóre tolla aní diyí. Ó zerfua, tui zeén fura óiyo, tottú de asé nakes asé de yián furaibálla añí morotfua ibáre zamai banaiyóre tolla aní diyí. Tóile ezzonolla ezzone de asé furon. لتسكنوا إليها. Subhanallah. Maiyafuar cánot hoódde Allah, لتسكنوا إليها. Ó morotfuain ól, tuáñralla maiyafuaindóre bou banaiyóre ainné de kiyólla? لتسكنوا إليها. Age maáni yiánot gólibar agottú insanottú ekkán sual goró, nizor gá nize. Baáz ki hoóde, añí ze zagagánot gúm zai, añáttu yíanot gúme dóre de bana. Arekkán zaga bodoille gúm nodóre. Kiyólla ó bái? Hoódde hoói no fari. Ze zagagánot gúm zai, ar adot ói giyé, yíanot gúm za fore. Ar zone hoóde, añár gór gán sónda óileyo, nizor gór, añár milkiyot, añár gór yián keraya asé, kuthá óile filla faidde óileyo, añár nizor gór sónda yián bála. Kiyólla bála? Hoódde nizor gór de hétalla. Ar zone hoóde, añár góror mazé ziyán añár gór, yián añár baccái. Héçe mone hoilé añí neçilam, héçe mone hoilé tíyailam, héçe mone hoilé añí nasilam, yián añár baccái. Tóile aró zone, aró zone, hoto zone hoto dhilla hoó. Allaye hoódde maiyafua ibáre aní diyé de tolla, e tui baccái, tui de asé gór, tui hoódde tolla gór thíkana aní diyé de añí. Tóile héndilla thíkana ne, héndilla gór ne. Héndilla لتسكنوا إليها, ibá foóila maáni. Dui lombor maáni, insáne aram tuwa, cánti tuwa, sokun tuwa. Allaye hoódde sokun hoçé hoi faros né? Maiyafuar yían mazé, bouwor yían mazé. Maiyafua hoilé tuáñra ar dhilla buzí hoikká zogó hoi no fari, bouwor yían mazé sokun. Tóile insáne sokun tuwaito zane yían mazé. Tóile Allah yar bade ki hoór? وجعل بينكم مودة ورحمة. Tuáñra duizonor dormiyane Allaye banai diyé de, tóile sis yián age no táikke. Allaye hoódde añí banai diyé de, sis yián age táikke né? Allah tabaraka wa taala zodi banai diyé de sis óile, tóile yián age no táikkil. Ehón aiccé de, tóile Allaye gorí diyé de ekkán ham. Insáne lazim buzá foribó de hámaha, yián Allaye gorí diyé de ham. Ki gorí diyé de? Dunúzonor bútore ador, muhábbot ar rahámot. Diyán sis hámaha táa foré insánor gór solite, insánor zindigir gór solite, diyán sis hámaha táa foré. Ekkán de ki ador muhábbot, ar ekkán de ki rahámot. Kessú ador muhábbotor janibor mazé hom, lakin rahámotor janib gom táke. Bái, zindigi rahámot loiyóre táke. Sóo ar maiyafua de asé, zamaire rahámot gorot, au zamai de asé, maiyafuare bouwore rahámot gorot, au fuaindore rahámot gorot, ei ínolla buli hoiyóre de asé miliyóre táke. Ar ekkán nozor diyóre só, zamai hoiyé de bole, Arabir mazé hoó de, للمرأة طفلها الكبير. Uggwá zamai hoó de íba maiyafualla, bouwalla, hoó de íba dhoóñr fua. Tóile maiyafua íba bou íbaye maar zagat, maar nozoriyotor mazé aibáre keéngorí, hána eba asé íbaye fagai de, age maye fagai de. Hoóre de asé, bou íbaye dui der, age de asé, maye dui der. Tóile húkumot ehón age maye goijjé, ehón de asé bouwe gorér. Tóile maar hodún ham bou híbaye de asé loi félar. Tóile etolla hoó de bouwalla buli zamai híba طفلها الكبير, dhoóñr fua. وجعل بينكم مودة ورحمة. Tóile Allaye gorí diyé de ham yián, Allaye de asé loi félai fare. Allaye gorí diyé hoór, tóile añára ar hono cúndor gorí sai. Rosul sallallahu alaihi wasallame to boyan gorí diyé, zindigi Rosulullah bare alhamdulillah bekkún, Uggwá golos aníle endilla, Hozorot Aicare Rosul sallallahu alaihi wasallame hoitó de, "Ya Aica, e golos iyattú añí hábai di, tuñí de asé hoó." Tóile añárar hálot ín goríle tá bout hom asé, lakin añára ki hoibo, muúntu zaiyóre beçi monga. Ar dhoilla gorí hoó, lakin añí monga hoi no, kiyólla monga táke fán. Fán añárar maincé hoitó ar dhoilla gorí hoó. Añí honikiyóre monga hoiddé no, honikiyóre hosta hoiddé no. Lakin ekkán ham añárar bútore giyé goi, yián de asé amottú, Allah de asé anás fare en hoiddé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame bibi Aicare de asé faní fiyaito, au hábaito. Baade ziyántu Hozorot Aicaye gal diyaré háiye, yiántu Rosul sallallahu alaihi wasallame gal mubarak diyaré de asé háito. Héndilla gusto loiyaré haré dibo, Hozorot Aicare de asé dito. Ya Aica, entu siriyaré há, gal diyaré hooriyaré há. Tóile gal diyaré Hozorot Aica hoó, hoor maille, tóile loiccúa asé gustor bútore dóitto. Hondilla óile gusto, kessú ar dami óile ar kessú sabaiya sabaiya óile. Tóile dami óile kessú sabaiya ói zaibo, kessú de motta asé dilla ói zaibo, rehóre dilla ói zaibo. Tóile hondilla ói zaibo, fosón no lage de hondilla ói zaibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame gusto yiánor maze nizor gal mubarak diyaré de asé háito. Tóile yiánor maze ekkán mosala de asé, tuáñra cúndor gorí só. Ki mosala buli hoilé, beçaindóttu beçiaindór age beggún ham gorón. Yián beçaindór hók. Faní hon maze beçai age háibo, fissé beçiye háibo. Héndilla hánar maze age beça óiye hon, fissé beçiye óiye hon. No. Yián hók. Lakin ahyánor hók yián de asé, decé laile ador muhábbot ekkán beci. Zeén niki Rosul sallallahu alaihi wasallame nize de asé golos uwá loiyaré Hozorot Aicare de asé hoódde há. Ar uggwá ar hádis riwayot asé de, hoódde zodi miya bibi duní zon zodi dola óiye de óile, ende bozala dola óiye de, héçe zodi ekzonor ekzonor rahámotor nozor diyaré saá de óile, Allah tabaraka wa taala yó hítara duní zonor rahámotor nozor diyaré saá. Héçe zodi ekzonor hát ekzone dóijje de óile, tóile guná goijjé de, tarár ókkol cótti cótti de asé, guná ókkol beggún zori zagói, Allah tabaraka wa taala yó maf gorí de féla. Tóile endilla ham. Aró ekkán fúno, añí en ekkán hálot nokol gorí, uggwá maiyafuaye 50 bosór zindigi goijjé uggwá ekkán góror maze. Ekkán ciz tamanna gorédde. Ki hoi faron? Hoódde añí ekkán ciz tamanna gorídde, ar honó ciz añáttu no lage. Ki ciz? Bos añáre ek din en hoban, toré añáttu cúndor lage, toré añáttu ador lage. E hotá zamaittú dile tú aái no faredde, zobanottú aái no faredde. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuáñra añára boro ói faijjé de. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoi faijjé, añára ki hoi no fari? Ar ekkán só, rastar maze moto manúic uggwá tiya gorí, Hozorot Amr ibn al-As tiya gorí hoódde, "Ya Rasulallah, man ahabbun nasi ilayk?" Ya Rasulallah, edún manúic ín beggúnor bútottu tuñí hon manúiccúare beci muhábbot goró, ador goró? Tóile Rosulullah kene añáttu corom lager en hoiyé né? En no hoó. Direct hoódde Aica, añí Aicare hár manúic beggúne tuáñra beci muhábbot gorí. Óite fare añárar bútore héndilla asé, héndilla nai zane, héndilla no táile to kiyamotor din ói zaibo. Beçainde bouaindore muhábbot goré, héndilla bouainde zamaindore muhábbot goré. Bos zobane hoódde corom lage. Kiyólla corom lage? 50 sana, 50 bosór uggwá zindigi, tóile fuain suain edde ói zagói, fuain suain edde fali faijje, lakin zobane hotá kán hoité corom lage. Tóile ahyanan hók, nizor hók óileyo bouwore de asé hók yián de félon, zeén niki Rosul sallallahu alaihi wasallame háibolla diyé faní, endilla de asé don sá. Aró ekkán hálot sá mukabelar maze, hodún ulama ókkole hoódde, agor alem ókkole, "والله إني لأرى أثر معصيتي على دابتي وزوجتي." Hoódde, "Wallahi, añí Allar naformani gorí diyé, añí Allar naformani gorí diyé, añár alamot añí sile dekí." Hoçé dekí? Hoódde duwán cíz. Ekkán dekí, añí gúra ók, gada ók, ziínor uore sóri tam uçíyaré, hítarar uore dekí, arekkán añár bouwor sokolor uore dekí. Zedin Allar naformani goríyum, hedin añár beçiye de asé añár hotá no fúne. Tóile insán, Allaye milai diyé de dil yián, Allaye de asé uldai de félai fare. Tóile Allaye milai diyé de, tui zeéttu Allare dóri tákili. Arekkán kissá fúno. Uggwá maiyafua loi zamai loi hoijja, dóro moro hoijja, beçiye hoódde añáre ehón sári de. Ite hoódde, ó beçi, tui sára no magis, na sára magon. Rosulullah formadde hádisot, "أيما امرأة طلبت الطلاق", hono maiyafuaye sára di tolak, beçattú, zamaittú, Talak lage de óile maiyafuaye jannator kúcbu adda no faibo. Ar ek hádisot formadde, añí zodi honó uggwá maincóre sóoda goríbolla, mohlukore sóoda goríbolla ijazot ditam, maiyafuare de asé zamailla sóoda goraitam. Zamair héndilla hók. Héndilla hók beggún ói zai, beçi no mani. Añáre ehón sári dibi de. Tóile ite hoódde, añí ahéri ekkán sual gorí tottú. Yián sual ar rakí faribi né? Íba hoódde, asé, buri sual buli hoór hoósa na. Hoódde aijja no sárim né, hailla binna fozoror baade sárim. Hoódde kiyólla? Ehón sar. Hoódde ek tui añáre eto bori cói faijjós, ar ekkán rait cói no faijjós, ekkán rait táki ne fúañti. Baade hailla binna óile, tó baade sárim. Tóile íbaye hoódde etodin cói faijjí añí. Yá eddin ká cói no faittám. Íte hoódde añí raitbór istigfar gorát táki giyói. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب. Añí kessú guná goijjí de óibo. Allattú toba gorar, maf gorer, beçi íbare eri diyói. Íte toba gorát táki, istigfar gorát táki giyói. Binna uçí hamot giyói. Hamottú aite aite beçiye gúrfa tam saf gorí félaiye, gór tor nal gorí félaiye, kúcbu mari keén gorí félaiye. Rong ar dilla gorí félaiye gúrfar edda. Héndilla kúcbu uçér. Íte sinta gorí besarar nadi hondilla sinta, íte ek hái muúm ekká maille arek hái fissá mari. Górot zaile ehón íbaye hóor tor beggún bori tiyai táibo, sulor tulor en wa gorí tiyai táibo. Tóile ehón sári den hoiba añí ki gorim? Sáde hálot ar dilla, íteyo ar dilla ói giyói. Aiccé, eçé endilla hona maze en gora cúru goijjé. Sáde beçi báiye keén cúndor gorí hána tána fagai, íte hoódde añí no háiyum. Kiyólla? Hoódde toré aijja ehón sáribar hotá. Tui sára mai goddé ehón sáribar hotá, añí toré wada goijjí de, hailla wada. Hoódde no, ina to guccá uiththé de, tálla hoiyé de. Íte hoódde añí no mani. Beçi báiye át sai suma der. Honódin añára héndilla bouwain bútore asé né? Zamaire át sai suma diyé de. Át sai suma der. Toi íte no manen, théng sai suma der, toi no mane. Ítattú mone mone bútore, Alhamdulillah, toi ottú goda hát de. Subhanallah. Añárar decót bóle, beçaye bóle beçiye 3 din no fiçile, beçiye hoiyé de ki añár beça mori giyói niki? Ere fiça kén maiyer. Subhan, en fiçi baade yó maiyafuain wafadar táke. Beça ói ek din no fare niki, gath kórai fán gorí re niki, beçi ala tulai zagói, sibi dibálla, sibi diya foredde ne, fusállo. Yala mori zaile to, mori zagói hodar haça anbo. Kiyólla? Subhanallah, hálot bodoli giyé de tálla. Tóile íte bútore hondilla kúci, walakin baáttu no dahár. Beçi báiye át sai suma der, théng sai suma der, añí ettú golot óiyi de re, talak maiggi de, ar no magiyum. Hoódde no, wada gora foribó, habosot leká foribó. Íbaye habosot leká, añí zindigi bór talak no maiggum. Íte hoódde, ó Allah, tuñí enke faro diya. Ar ekkán hálot só, beça bóle beçi bóle hoijja di, hoijja diyar ar beça bóttu guccá uiththé, góttu neillói. Neiliyaré mosjidot zaiyé de, honó mikká zaiyé de no, mosjidot zaiyé, eçé bordac no goré, tái no fare. Hánna sún gom no lage de, górot de aite mone hoór. Íte hoódde górot no zaile ehón beçi bái Allah hondilla gorí hoijja dibo. Hoijja diyaré añí ehón basiyaré de asé, keén goittám, keén goittám, keén goittám. Tóu górot zaite mone hoór. Zeéñtte górot zaite mone hoór, aste aste aiccé górot. Sáde hálot ar dilla. Beçi báiye keén cúndor gorí istekbal gorér. Íte dóro diyo goi. Beçi báiye hoódde, "Wallah, tuáñre Allaye wafes gorí de feçáiye, tuñí aiccó de no." Íte hoódde, "Tui Allaré ciri de feçáile niki, añí zai goi de en hoibálla? Allaye wafes gorí de feçáiye, tui keéngorí hoi faros?" Hoódde, "Wallah, añí golot goijjí, tui neelonor baade añí istigfar gorí gorí, astagfirullah, astagfirullah." Tóile istigfar Allaye kobul goijjé, añár gunáre maf gorí de, tuáñre dase amattú wafes de feçáiye. Tóile al-iman bil qiyam. Osol hoçé insán, tuñí Allaré zeddúr dóraibá, mokhluke tuáñre heddúr dóraibó. Tuñí Allaré zeddúr manibá, Allar bonda ókkole tuáñre heddúr manibó. Tóile Allaye maiyafua íbaré tuáñlla bou banai diyé de, tuñí hono nak báñgi lainno de no, tuñí zeén hoór héndilla. Maiyafuar nak báñgi félaiye, biya zettó goijjí, nak báñgi félaiye. Maiyafuar geçi musori de félaiye. No, ín kessú no. Allah tabaraka wa taala musakhar gorí diyé de. Tuñí hono nak báñgi diyo no, geçi musori diyo no. Beggún, wa ja'ala. Allaye hoódde, banai diyé de, mafhum al-ja'al, anna hadha lam yakun qabla al-ja'al. Tóile sis yián no tákkil, Allaye banai dibar agottú. Keén mafhum al-ja'al, añí tuáñre hoi na, e zaga yiánot, yiánot gór ekkán boinné, masalan. Dóro, gór yián boinné de 2 bosóror. 2 bosór age gór yián no tákkil. Tóile gór yián zodi bainné hoódde óile, 2 bosóror bútore gór yián boinné hoódde óile honó uggwá maincé tuñí ki buzíba? 2 bosóror bútore gór yián yián mazé boinné en hoiyé tuáñre. Tóile yiánottú tuñí ki buzíba? 2 bosóror age gór yián iyót no tákkil. Allaye hoódde, añí dunúzonor bútore ador, muhábbot, rahámot añí golai diyí de. Tóile insánottú yián aiyér né? Tóile Allaye hoódde yar baade, إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah tabaraka wa taalaye fikir goríbo de manúic ókkolólla, fikir goríbo de manúic ínolla ibrot ól de asé eçé raikké, ayat ól raikké. Uggúa maincé baforé hoiyé de, maaré hoódde, añálla bou aníba diba, hondilla cúndor ó foribó, sanottún aró cúndor ó foribó, belottún aró cúndor ó foribó, ar zodi héndilla noó de óile añí ham nogorim. E córot loi besarir nati maye tuaite tuaite faároré faár no mane, zobinoré zobin no mane, ítattú wala cai, fikir odde nai. Tar gaze gunzari, ahér nosib zibá asé íba foijjé, héndilla cúndor no. Tóile zeéttu naki cúndor no, biyár din dekí tar matá ahéri hóraf ói giyé. Bafe yó hoódde, ítar bafe hoódde, ibá tó bou héddur cúndor noó. Ibá tó hondilla mikká lager fólla wa, yar mani ki sári fela. Tó fuaye hoódde, mone mone hoódde, sai na, zeéttu naki Allar hókum asé, biya óiye, sai na. Hoódde e maiyafua íbar adob akhlak endilla cúndor de, añáttu rongor cúndor ar no lage. Tóile osol, ó maiyafuain ól, ó morotfuain ól, osol cúndor, bútoror dilor cúndor, adob akhlakor cúndor. Hono rongor cúndor no, añí hono rongor cúndor inkar gorídde no, bal rongor cúndor ó cúndor, lakin osol cúndor, adob akhlakor cúndor. Tóile insanoré zeéttu naki Allaye ador muhábbot biyar mazé ta asé buli hoiyé, tóile ador muhábbot zindigi buli hoór, tóile añára de asé kessú cis entú loi sai na. Lakin kessú cis loileyó, Kurane zeén gorí niki hoiyé, héndilla gorí de asé loiyum kiyólla. Yáni, guccáiye no fán tuáñra, lakin kessú hók añára de asé age no fúni de, ín de asé kessú fúni. Hozorot Aicáre Rosul sallallahu alaihi wasallame ek motto, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zuta hosara óiye sáf gorér, Hozorot Aicáye de asé keén gorér, silai der zutare. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame zutagín sáf gorér, Aicáye de asé silai der. En silai der de cómot mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam gáimme. Gáimmer ar gám inottú de asé nur bair ór fán laiggé, ó hakiki Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú nur bair ó. Tóile Hozorot Aicáye de saiyóre de asé, silani tilani eri de félai, ammuk ói sari. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ya Aicá, eri kiyá de félaiyos?" Hoódde, "Wallahi ya Rosulallah, tuñí zeéttu niki sáf gorór gámor, tuáñr gámottú zeéttu zeéttu nur bair ór, añáttu uggúa cáiror monot uiththé, cáir goiyé tuáñre dekíto, tóile ito oinno maincór taarif no gorí tuáñre taarif goittó." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame cér gá zeéttu niki fúinne, tóile endilla kúci laiggé de, ham ziyán tákkile yián eriyaré, Aicáre de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame kinare ai, dunú sukór mazóttu de asé suma diyaré hoódde hondilla, "Wallahi ya Aicá, tui añáttu zendilla kúci noós, añí tottú héndilla kúci óiyi." Ar ekkán hálot só, jihadot zar Rosul sallallahu alaihi wasallam lorait. Héçe de asé Aicár loi de asé zibbat dóijje. Haré fone félai zagói fare. Añára óile keén hoiyum? Añára de wokto en no hoiyum. Añára lorait zar tuáñra zibbat dóijje en no hoiyum. Har aga fone zagói fare. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Aicáye félai óre giyé. Gura biya goijjé de yala aijjó Aicá radiyallahu anha 9 bosór za, 9 bosór bade 10 bosór óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam 50 bosór buró ói giyé, tóile Aicáye de asé félai óre giyé. Félai óre zeéttu giyé Rosul sallallahu alaihi wasallam diya monot táki. Bout bosór bade ar uggúa endilla soforot hoódde, "Ya Aicá, ya amottú di na zibbat." Hoódde, "Añáttu honó mana nai." Yala Aicáttu keén ói giyé, gaa neeli giyé, fet neeli giyé goi, ar duri no fare. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame félai óre giyé goi. Óre manúic lorait zar, añára óile ki hoiyum, monga no hoiyum? Monga eno, hosta eno, hoban ebarot ar dhilla gorí hoó, añí monga gorí hoódde kiyólla faidar ikká ani didde to. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéñtte fálaiyóre giyé, hoódde, "يا عائشة، هذا بذاك." Ódinna añáre fálai zali goillé dé, íba ká zitattá zodi goi, aijja de asé añí zitir. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, tuáñrar bútore bála manúic honnán hoi faro né? Tuáñrar beggúnor bútore bála manúic honnán hoi faro né? Ze niki bouwalla bála. Allah, خياركم خياركم لنسائه. Tuáñrar bútore bála óite ze niki bouwalla bála. Añára héndilla bouwalla bála né? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "وأنا خيركم." Añí tuáñrar beggúnottú bála bouwalla buliyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baze hánar mazé de asé córik óito, hána ranar mazé, oinno hamor mazé, góror hamor mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallame bibi aindóre hídmot gorító. Añára héndilla hídmotor mazé lamibálla toiyar né? Ar lamile añárar bou ainde Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi ainde zendilla gorí buzító, ekram goittó, héndilla de asé añárar bou ainde buzíbo né? Naki olad golile halas, góror mukayif sari fun sari beçai gorí beggún. Eén hoóde asé fori táibo. Tóile hámaha diyan mizan táa foribó. Ekzone kessú lamile ar ekzonottú de asé arekkí lama forer. Ar misalor mazé hoóde ekzone bóle ek añçú lamile ar ekzonottú arekkíyan lama forer. Tóile insanottú hoddúr ador ówa forede, yiánor mazé uggúa cáire hoódde, "أما وعدتني يا قلب أني إذا ما تبت عن ليلى تتوب، فها أنا تائب عن حب ليلى، فما لك كلما ذكرت تذوب." Hoódde insane diloré hétab gorédde, hoódde, "Ó dil, tui añáre wada goijjós de no ni?" Diloré hoódde, "Ó dil, tui añáre wada goijjós de no ni? Añí zodi Leilaré ar muhábbot no gorí de óile, tuiyó no goríbi buli hoó endilla wada goijjós de no ni?" Tóile añí to Leilar ador, Leila mani hámaha Leila, íba maiyafua íba ói no fore. Walakin íba uggúa mochúr uggúa ki ói giyói, kissá ói giyói. Leila Majnun yiánottu kissá uggúa mochúr ói giyói. Honó uggúa maincé, honó uggúa maiyafuaré ador goillé, tóile Leilar de asé sifot ai zagói yór mazé. Hákikot no, walakin sifot aiyé de. Tóile hoódde añí ehón Leilaré eri de félaiyi, cúri félaiyi. Tui kiyólla barbar Leila hoilé de asé, norom óiyore de asé, ai zasgói. Tóile insanottú héndilla bouwalla de asé, kessú de asé, ador muhábbot de asé táa forer. Baáz bou ainde cekayot goré de, añí 40 bosór zindigi goijjí, eddin de asé, rahámotor hotá no fúni. Ar zone, ar hozone hoóde hondilla, añí 20 bosór zindigi goijjí, eddin de asé, adoror hotá no fúni, mone hoódde hondilla fuain suain beggún gosá di zaibo illa. Wallahi baáz añárar bútore hodún ahwal faa za de, sarasari hodún tuáñra só hísab sára. Lakin hodún ahwal asé de, suge deikká de ahwal, beçain de aijjó de beçiyain dóre istemal hondilla agoriba. Gorure dafa, mucóre nafa, sóore gil, beçire kil, ibá de asé aijjó ibá táa giyé goi. Húde bouwore kil no maille beçiyain enguri sola diya en hoó. Beçiyain dóre cúndor gorí nosiyot diyóre sola de no, fiçiyóre sola de. Baáz maiyafuain de tobiyot héndilla loi félaiyé, zodi zamaiyain de no marer de óile, zeén añárar decót dóilla, añár beçá ki mori giyói niki, no marer ká. Tóile no marile, tóile hássa iyó de asé hodúnottú bodoli zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallam maribálla ijazot diyé de, walakin wokto baade. Hondilla wokto baade, foóila cúrur mazé nosiyot goró, waaz goró. No fúne, maiyafua íbar loi de asé bicána alok gorí félo. Tóu no, tóile maró dak no fan. Uggúa maiyafuaré asté gorí maille de dak ói zaibói. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, tin nombor, maró dak no fan, yalaka. Foóila októr mazé okkú suware dat báñgi félar, arek suware de asé nak fári félar, arek suware de asé hanor tába de asé giya ói félar. Subhanallah. Góror mazé aile bák, rastar mazé aile bilailla dam asé, baáz beçaindólla dam nái. Híte yían no buzé, górot aile de asé, أسد علي وفي الحروب نعامة. Añár muúntu ne bák bana, rastar mazé tolla honó kessú nái. Tóile insane biya goron, insánor nofsólla yó, insánolla ruh, insánor foranolla yó, beggúnolla de asé thíkana. Tóile uggúa cáire hoódde hondilla, bouwore de asé ekkán adoror hotá fúnadde, hoódde, روحها روحي وروحي روحها. Hoódde, híbar foran añár foran, añár foran híbar foran. ولها قلب وقلبي قلبها. Hoódde híbattú hoilla asé, híbar hoilla añár hoilla, añár hoilla yó de asé híbar hoilla, híbar dil añár dil, añár dil híbar dil. فلنا روح وقلب واحد. Tóile añára dunúzonottú ekkán dil, ekkán foran, ekkán hoilla. حسبي حسبها، حسبي وحسبي حسبها. Tóile maiyafuaye añár ikká kafi, añáre loi ezzon loi kafi, añí de asé maiyafua ibáre ezzon loi de asé kafi. Tóile tuáñra keén hoiyála? Tóile baáz maincé hoó de, biyá gorón, ahéri de asé, ador muhábbotor de asé báñgi felon, biyá hoó de yían ekkán arek dilla rasta, eçé de asé honó ador muhábbotor de asé hotá nái. No wallah, Allah tabaraka wa taala ye héndilla no hoó. Ar ador muhábbot hoó de ibá hondilla, إنما الحب صفاء النفس من حقد وبغض. Hoó de ador muhábbot hoó de insáne nofsóre de sáf gorí felon, héked no rakón, hásorot no rakón, héndilla nofsóre tita gorí no rakón, héndilla hon zobanot golot ekkán goijjíl, yíanore zomai no rakón, héndilla diya no fare de héndilla hássa ól no rakón. Rosul sallallahu alaihi wasallame céer ibá loiyóre de asé. Mutabek de uggwá hádis fúno, hoó de uggwá insán uggwá maiyafuare de asé ebbere híngsa no goijjó. Zodi ekkán akhlak tuáñttú gom no lage de óile, tóile maiyafua ibáttu óite fare arekkán akhlak asé tuáñttú de asé gom lagibó. Ekkán akhlak zodi gom no lage de óile, óite fare tuáñttú de asé arekkán akhlak gom lagibó. Tóile areggwá hotár mazé hoó de hondilla, baáz maincé ehón hodún hotá hoó, lakin ekkán hákiki hotá hoó de hondilla, insánor zindigir mazé ador muhábbot rakón, hoó de إخلاص وصفاء ونقاء. Insánor zindigir mazé muhábbot hoó de yían ekhlás, ar muhábbot hoó de yían háliga, bouwottu de asé zamailla táa fore, zamaittú de asé bafolla, zamaittú bouwolla táa fore, bouwottu de asé zamailla táa fore. Tóile insáne añárar bútore masalan hodún tasawur saidde óile, hodún ahwal saidde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigi saidde óile, uggwá sahabiye hoó de hondilla bouwore, hoó de añí golot goríle tui añáre cíka dibi, tui golot goríle añí toré cíka diyum. Lakin zodi dunúzone kúfade hoijja dedde óile, gura fuaindor nozorot de tuáñra saiyó, zodi fuain óiye de óile, uggwá gura fua dóro 5 maicca, 6 maicca, ebbe dóro 10 maicca uggwá fua, tóile zodi zamai loiyóre bou loi dunúzone hoijja diye de óile, fua íbar maa bafe hoijja diye de óile, fuaye keéngori hañdi no féla? Tóile fuattú bordac no lage de, añár maa bafe hoijja don, yían de asé añáttu gom no lage. Tóile fuaye zodi yían no códde óile, uggwá gura fuattú zodi héndilla zodi yían asé de óile, añára ehón dhoóñr maincóttu keén no foré? Insánolla hodún de asé alamat ól dahár, insánottú zeéttu niki biyá goré, hoek bosór baade zindigi hoó de ibá niroc ói zagói. Tóile kiyólla bóli, ek lombóror mazé zamai de asé hár októr mazé guccá wala ól. Sawaan sabab, makul sabab ók, aw de asé ende honó hamolla, hámica de asé guccá dahón, hámica de asé nakor uore de asé guccá dahón, yían de asé bála sifotor bútore noó. Dui lombóror mazé maiyafuare de asé, maiyafuar nam loiyóre no dhakón, aw de asé ador oijjakká nam loi no dhakón, sedar bedar nam hodúlla de asé dhakón. Ó kutti yían hoó hodúne, ó zerfua yían hoó, ó gadani yían hoó, hoto dhilla de asé hoi féla. Allah tabaraka wa taala insán banaiyé de maiyafua ibáre gadani yó no bana, maiyafua ibáre de asé háiwan ó no bana, tuñí de asé ín hoón ín bála noó. Tin lombóror mazé ador muhábbot de asé gaib ói zargói de, maiya góror bútottu, ínor sababor bútore tin lombóror mazé bec de asé neelon, sawaan beçawa neelon, aw beçiwa neelon, aw bec de asé gaib ói tákon góttu. Beçaye de asé biyá goijjé de biyár honó dam nái, bouwor honó dam nái, fottí din de asé neelegói, aite de asé raitor ahéri gorí aiyé, yar baade 3 din, 4 din, 5 din, 6 din tái zagói, ek macor mazé, e macor mazé Modina zar, arek macor mazé Taif zar, arek macor mazé Riyad zar, arek macor mazé Dammam zar, 2 hafta górot táke, ar 2 hafta baár mikká táke, tóile beçittú de asé cók ai zagói. Sair lombóror mazé hoor suoror de asé sáf no tákon. Beçaye hoó de bana beçiwáttu hoor suor sáf tákon sá. Tóile tuñí zeén niki tuáñttu beçiwár uore nozor diyére cúndor zagói saité mone hoó, beçiwáttu yó tuáñre de asé cúndor gorí de asé saité mone hoó. Tóile dunú janibor mazé sáf sutára gorí tákon, yían de asé bálar bútore. Fañs lombóror mazé gaib ói zongói, ador muhábbot gaib ónor de asé sababor bútore fañs lombórot ekzonoré ekzone ehteram no gorón, ekzonoré de asé ekzone de asé izzot no gorón, ar bec bec de asé hánnasún macákil hodún anon. Só lombóror mazé zar hókore ze furafuri tuwon, uite hoó de añár hók kamil, beçiwáye hoó de añár hók kamil. Tóile beggúne zodi hók furafuri hók tuwadde óile, honó ek dinolla de cúndor gorí de asé zindigi ar no solibó. Lazim zamaittú kessú de asé tanazul ó foribó, zamaittú kessú maf diya foribó, héndilla bouwottu de asé kessú maf diya foribó. Hát lombóror mazé hodúgún Beçaindóttu, beçiyaindóttu burari ekká nozor zadde kiyólla bóliyaré, góror mazé nofadde étalla. Masalan, beraitó zaiyum aijja en hoilé, bouye de asé keén cúndor gorí rong tong lagaiyaré de asé, kúcba tucba mari keén cúndor gorí hoor fín naloi boi táke. Kiyólla? Hoódde beraitó zaiyum hoiyé dé añára aijja. Tóile subhanallah, maincóre deháibolla bóliyaré hondilla cúndor, héndilla cúndor gín zamairé de asé no dahá. Tóile zamaittú kessú hók asé saibálla bóli, bal fura hók. Ar baáz maincé dinoré yó thaim no de, raitoré yó thaim no de, dinottú hoijja, raitottú hoijja, hatta bicánot aré neçibálla híya yó hoijja. Tóile zodi yá yó hoijja ódde óile, tóile insán íbaye keéngorí de asé cúndor gorí fura saf zindigi goríbo. Tóile insán íbaye zindigi goríbolla íbattú hámaha añár zindigi endilla óibo de yián hoibó torika banon sa. Foóila lombor torika íbar mazé manúic íbaye nizor izzotoré hefazot gorón, nizor fuaindóre falon, yián de asé manúic íbattú ekkán hádaf, yáni aññí biya gorí de yián olla endilla ekkán rakón sa. Tóile ehón baáz maincé akhlak no tuwa, baáz maincé din no tuwa de yián ekkán asé. Uggúa maincé ekkán kissá dahádde, maiyafuallare cúndor gorí hotá hoónor mazé maiyafuaré de asé hondilla ador, duizonor bútore ador táke. Uggúa maincé eddin taagát dahá tíyaiyóre hoódde bouwóre, "San gán dekó né, keén cúndor san." Bouwe hoódde, "Ó san dekír." Tóile manúic íbaye hoódde, "Añár nozoror mazé tui sanottú nora cúndor." Tóile maiyafuattú hondilla kúci laiggé. E hotágan rastattú báñdi zargói de maincé fúinne. Íte hotágan yad gorí, yad gorí górot giyé, íte hoi no zane de félla. Yad gorí, yad gorí górot zaiyóre, bouwóre hoódde hondilla, hoódde eddin rastat beri goi na, beraibólla. Bouwe hoódde, "Itattú aijja ki mone hoór?" Neili sai nai, hoi neille. Neille ra 14 din na sanoré hoódde, beçibáre hoódde, "San gán dekó né," hoi. Beçibáre, "Tui añáre añdá buli táijjos né ki?" Tóile subhanallah. Ó beçibáye hondilla cúndor hotá hoiyé, e beçibáye de asé hondilla hotá hoór. Yíanor zoriya dil tita ói zagói. Dil tita óile tóile zindigi de asé óite fare báñgi zagói. Zeén arekkán kissá, uggúa maincé noiya biya goriyaré, hoódde foóila mac cahar al asal, yáni berade uggúa mac íbaré ki nam de, hánnasún nam de der, baáttu nokól gorí asé, hoódde modur mac. Eén hoói de asé foóila mac íbar beraitó neile goi. Neille ekkán baár decót giyé, hoódde ekkán fúndugór mazé táibolla zaiyé, maiyafua de asé atikká háñçi bacót noiya bou háñçi no farer, ucát hái foijjé. Íte duñri aiyóre hoódde, "Aññí toré suk di basai faittám, át di basai faittám, bismillah, tui keén foillí de tor bodol aññí foittám." Eén hoói nisi fusi de asé beçibáre de asé tuli loiyé. Beçibáttu hondilla kúci laiggé. Arek bosór ódode dec yíanot beraitó giyé, ódode fúnduk yíanot, ódode zaga yíanot foijjé, Cinderella fore foijjé. Ódode yíanot zedde niki foijjé, tóile de asé íte hoódde, "Añdá niki asé akil ama, ebbe añdá ói zagói, ma ciyofin tui suge no dekós." Subhanallah, foóila bosór hondilla hoil, kiyólla aijjó noiya dula de félla. Yían óite fare guñça bosóror mazé hoijja di di, hoijja di di guñça bosór giyé goi. Beraitó zaibolla de asé bola zori beçiye loi zaiyé, tóile ítar de asé juab de asé bodoli giyé goi. Aró ekkán de asé, insane hodún wasail, hodún ham hínor zoriya ador muhábbot de asé góror mazé bec ó. Beçaye de asé bouwólla hádiya anon, bouwe de asé héndilla honómikká beraitó zaile zamailla de asé kessú hádiya ani farer dóile hádiya anon, hádiyar zoriya de asé kessú ador muhábbot bec ó. Aró ekkán thaim zamai loiyaré, bou loiyaré, dunúzone uggúa thaim hotá hoibálla buli háliga uggúa thaim rakón. Októ ibá bouwólla háliga, bouwóttu októ ibá háliga, zamailla endilla uggúa októ toón sa. Añáráttu októ beggúlun am. Hamoró beggúnor hotá hoileyó ze ham gorí gorí hotá hoór, beggúlun ze hotá hoór. Ene uggúa októ nai de, októ ibá de asé sáf októ ibálla. Ar ekkán tin nombóror mazé insánor nozore de asé zedún hotá hoó, zobane de asé zedún hotá no hoó. Zodi cúndor gorí zodi zobane nozore saádde óile bouwór ikká óite fare, bouwóttu de asé kessú de asé kúci lagibó, kúci fadde óile tuáñre de asé kúci ín dibó. Sair nombóror mazé cúndor gorí de asé hotá hoón, hotá hoilé mela maijjé hotá no hoón. Subhanallah, uggúa bouwe, uggúa cáire hoódde hondilla bouwór ekkán sifot, صبحته عند المساء فقال لي. Hoódde raite óirar, maincé raitor mazé dua goré de hondilla, tolla Allaye raituwa bála rait rakók, en hoó. Raite óirar bouwe hoódde zamaire, tolla Allaye din ibá bála din rakók. Tóile ute hoódde bouwóre, ماذا الصباح وظن ذاك مزاحا. Hoódde mockari goródde niki? Raitor mazé kintu Allaye Allah din bála rakór buli hoór. Tóile bouwe juab dedde, إشراق وجهك غرني. Hoódde tuáñr mukór فأجبته إشراق وجهك غرني. Tuáñr mukór cóçake añáre dase dúkat félai di félai de, añí ki belor cóçak né, náki tuáñr cóçak ót gorí no fari de, etolla bóle raitoré añí din buli táijji de. Tóile keén cúndor juab. Ar uggwá maiyafuaye sukór mazé cúrma no de bóliyaré zamaiye hoódde, أمكتحلت, ekkán cúrma di ki bóliyaré añáttu cúndor lage to dunoni. Tóile íbaye hoódde, añí añár jisímottú ekkán cizoré tuáñr nozorottú saibólla bóliyaré mahrum no gorí de, ekkán sami aníyo tuáñre soó kana, en hoiyaré alot raké diyé de. Tóile uggwá cúndor juab loiyaré beçauaré dase razi goijjé. Fañs lomborot, beçaye dase beçir taarif gorón, beçiye dase beçar taarif gorón. Hás na fuaindór montú ekzon ekzonoré zolil no gorón. Añárar bútore ekkán héndilla biyaram asé, hondilla biyaram. Fuaindór montú maye hoó tor bafe en goijjé de, tor bafe endilla, tor bafe endilla de, tóile fuaindóttu baf hoó de íba tito ói zagói. Bafe dóri hoó de tor ma endilla de, tor ma endilla de, tor ma endilla de, fuaindóttu ma hoó de íba tito ói zagói. Tóile yá kiyó, tarár mocakilor zoriya fuaindóttu maye nai, bafo nai, ar dilla hodún mocakil beci ói zagói. Hétolla yíano dase bála no. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé dase héndilla nai. Héndilla nai de, héndilla ekzonoré ekzone taarif gorón, burai gorón, burai hássa zikir gorón, yían dase Rosul sallallahu alaihi wasallamor sirotor mazé dase nai. Fañs lomboror mazé insane ekkán bála hotá hoón, yían dase bála. Hátta misalor mazé hoó de, ziín niki añárar bái Misri ól asé, ítara hoó de hondilla, "والديني ولا تغديني." Yáni ekkán cúndoijja hotá hoó, añáre barái de gái, hánaye no dis, tor hánaye no lage, lakin ekkán cúndoijja hotá hoó. Eddinna Hozorot Fátima radiyallahu anha, tañí dase miswak gorér. Hozorot Ali ibne Abi Talibe miswak gorér de, miswak yíanoré hariyaré loi félaiyé. Loiyaré miswak saiyaré miswakoré hoó de hondilla, "حظيت يا عود الأراك بثغرها." Hoó de, ó miswakor dase gas, miswakor hála, tottú endilla báiggo de, tui ze zagat foóñsi goi faijjós, añí de éçe foóñsi no fari. أما خفت يا عود الأراك أراك. Ó miswakor hála, tottú dhor no lage né, añí Aliye toré dekím buliyaré. لو كنت من أهل القتال قتلتك. Hoó de tui zodi larái gorí faittí, añí toré haçi félaitam, larái gorí kuçi félaitam. ما فاز مني يا سواك سواك. Añáttu honíki, añár uore honíki ziti no fare, illa ó miswak, tui ezzon ziti faijjós de, añí foóñsi no fari goi de zagar mazé tui zai foóñsi goi faijjós. Tóile bouwattu hondilla kúci laiggé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfua. Ancto lomboror mazé insán loiyaré beraitó zon, no lomboror mazé cúndor gorí dase boiyon. Rosul sallallahu alaihi wasallame ek hádisot formadde, insane hána, zodi hána, bát háde hána loiyaré zodi bouwore zodi hábai dite óile, yíanor mazé Allah tabaraka wa taala suwab raké, ajor raké. Ar kessú incá Allah, Allah toufik dile aiyédde haftar mazé zikir gorim. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.